High Court of Manipur na so moto case ama miyam interest ising ichaw amadi National Highway da chingning khai khibaga mari laina na Loukhatkhre haidi. High Court ke Register General na thamlakliba marik chumba report ki matung ina thabak asi paikhalakpani haidi. Hiramasiga mari laina na Manipur Member Secretary State Legal Service Authority gi pau ama pikre haidi. Chief Justice ke Somasekar amadi Justice A. Bimolgi bench amana public interest litigation adu register tawkhre. PILSC monitoring of flood and landslide issue in the state of Manipur PIL number 15/2025 tani. PILSC na respondent ni fum doida notice issue tawkhre. Masigi manungda state of Manipur ge representative oina chief secretary yauna Union India ge representative Union Home Affairs yauri. PILSC na ya awaba taraba singi yang sinaba yauri. PILSC da maru oina ichaw asina senapati amadi Imphal East District ki miyoi lising taramapan ga chanipan taramathoi rom sokhalibagi mateng yauri. Maru oina yum lising ahunga chahunga humfumanga rom akay atoy thokre. Ichaw asida janims ta kaya yamna sokhalibano haibasu yauri. Relief camp kaya hangduna rescue operation chathari masida army paramilitary force amadi Disaster Relief Force amadi NGO singna miyoi chanipan gi mathakta kankhre. PILSC da ichawna awaba piriba miyoi singda khudaki oiba mateng amadi haksel gi tengbang na chingba singpi na ba yauri. Maramasina court na mari lainaba singda makhoina pirakfam thokpa detail report ama lakliba megi mapan fawagi manungda piraknaba khangalakhiba galoinana ichawase gi damag rehabilitation gi relief ki thabak sing mathauning thina tawnaba khangankre.